Ja skoro, no, co to ci? Na bocie. Ja jeszcze posłuchaj, leci. No patrz, nie masz. Saya berusaha untuk kakak. Ada to chyba tylko dzieci. Damy drugi. Ładnie, najdziemy hadam. Gdzieś odjebać? Jebe, by was kurnie jakiegoś coś opeć. Wystarczy, no? Ta baterka skoro na hałę wyskoczyła. Kudek, szkodełka do bicia. Dawaj, płać. Nie zrepnij udawaj. Chodź, jak pomaliczkę nie przejdzie. Kurwa, nie mamy spyciać o picie. Chodź, to tu, to chodź, nie dało. Porysa, na rożki, ujebę, ja. Ty tam już obędzie. Cześć. Co ty? To właśnie? Daj mi to. Co ty tu nabierali? 10 kilometrów? 50 kilometrów.